80.000 euros y ahora te explico por qué. Estamos en Sagunto y este piso es una de esas oportunidades que no aparecen muchas veces. 3 habitaciones, buena distribución y muchísimo potencial. Es un cuarto sin ascensor, sí, y precisamente por eso su precio es este. Pero aquí es donde está la oportunidad. Con una actualización bien planteada puedes convertirlo en un producto muy rentable o en tu próximo hogar. Con todos los servicios cerca y conexión directa con Valencia en tren. Con estos renders que estás viendo puedes imaginar en qué podría convertirse este piso. Por este precio no es una operación para pensárselo mucho. Si quieres más información, comenta Sagunto y te escribimos.